Drogie dzieci, czy wiecie, że bajki to magiczne drzwi do świata wyobraźni? Każda opowieść to podróż pełna przygód, niezwykłych bohaterów i tajemnic do odkrycia. Dziś przeczytam wam bajki rymowanki, które napisała Maria Konopnicka. Jesteście gotowi na nową przygodę? To zaczynamy. Czy to bajka, czy nie bajka? Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie. A ja przecież wam powiadam. Krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny, niby ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, w jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze. Pod kominem czy pod progiem, wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń zrożna. Czasem skwarków porwie z rynki albo liśnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, co ze stołu w obiad zlecą. Czasem w stajni z bicza trzaśnie, koniom spląta długie grzywy, czasem dzieciom prawi baśnie. Istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce, wejdzie. Co chce, zrobi. Jak cień chyżo, jak cień cicho, nie odżegna cię od niego. Takie sprytne, małe licho. Zresztą myślcie, jako chcecie, czy kto chwali, czy kto gani. Krasnoludki są na świecie. Spytajcie się tylko niani. Szkoła. Szkoła pani Matusowej głośne w świecie ma przedmioty. Uczęszczają do niej wszystkie dobrze wychowane koty. Już to sam nieboszczek Matus był wybornym pedagogiem i prowadził przez lat wiele znaną pensję pod batogiem. Kot to był uczony wielce, a siadywał na zapiecku, pomrukując sobie z cicha po łacinie i po grecku. Osierocił wszakże szkołę i zostawił żonę wdowę, gospodarną, zabiegliwą, jejmość panią Matusową. Szkoła dalej szła swym trybem. Tylko znak jej pod batogiem usunięty został ze drzwi, a zrobiony kot z pierogiem. Łatwo pojąć, jak ta zmiana rozszerzyła pensji sławę. Młode kotki na naukę biegły jakby na zabawę. Jedna matka synka wiodła, druga swą córeczkę małą, byle każde z pensji godła, choć kruszynkę skorzystało. Nic milszego bowiem, dziadki, jak kot pięknie wychowany, taki, jak go tu widzicie, nad miseczką od śmietany. Sposób na laleczkę. Moja mamo, z tą laleczką nie wytrzymam chyba dłużej. Ciągle stoi przed lusterkiem, ciągle tylko oczkiem mruży. To się muska, to się puszy, to sukienki wciąż odmienia. A co zniszczy kapeluszy? Same utrapienia. Nie do książki, ni do igły, tylko różne stroi miny. Już doprawdy, proszę mamy, nie wytrzymam jej godziny. Klapsów chyba dam jej kilka, albo w kącie ją postawię. Dzień jest przecież do roboty, a ta myśli o zabawie. Na to mama. Już ja tobie podam sposób na laleczkę. Usiądź sobie tutaj przy mnie i do ręki weź książeczkę. Nie zaglądaj przez dzień cały do lusterka. Ucz się ładnie, a zobaczysz, że i lalkę do tych minek chęć odpadnie. Chcesz poprawić swoją laleczkę? Pracuj pilnie, pracuj szczerze, bo ci powiem, moja Julciu, ona z ciebie przykład bierze. Bocian. Bociek leci, dalej, żywo dzieci. Kto bociana w lot wyścignie, temu kasza nie ostygnie, kle, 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 kle.
Bociek dziobem klaska. Wyjdźcież, jeśli łaska. Niech zobaczę, niech powitam, niech o zdrowie się zapytam. Kle, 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 kle. A ty, Boćku stary, piórek masz do pary? Żaby je liczyły w błocie, naliczyły 4 krocie. Kle, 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 kle. Nim skończyły liczyć, już je zaczął ćwiczyć. Oj, bocianie, miły panie, miejże dla nas miłowanie. Kle, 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 kle. Pan Zielonka. Pan Zielonka, co nad stawem mieszka sobie żabim prawem. Ma rodzinę wcale sporą, dzieci pono aż 5. Już od dziada i pradziada wielkie bagno tu posiada. I przy kępie pod łopianem na folwarku tym jest panem. Tu na muszki w lot czatuje, tu się kąpie, tu poluje, tu napełnia staw swym krzykiem, a jest sławnym gimnastykiem. Jak dzień tylko się rozświeci, chyt z kąpieli woła dzieci i za chwilę kawalkadą taką oto sobie jadą. Ten najstarszy, co na przodzie, rej prowadzi w tym pochodzie, a matuszę okazałą od swych oczon zwie się Gałą. Ten za ojcem tak wesoły, co się trzyma fraka poły, i ten w wielkich susach drugi, miech i skrzeczek na usługi. 4. Żeruś na ostatku pędzi krzycząc: tatku, tatku. Tatko, widzę, zapomina, że ma też Żerusia syna. Lecz najmłodszy, pieszczoch wielki, co się trzyma kamizelki i na karku u tatusia wierzchem jedzie, zwie się Trusia. Tata chlubi się tym chwatem, co odważnie śmiga batem, choć kapelusz mu ojcowy całkiem zakrył czubek głowy. Nie wiem, czy się wam zdarzyło tę kompanię spotkać miłą? Lecz po deszczu rad się błąka z dziatwą swoją pan Zielonka. Stefek burczy mucha. O większego trudno zucha. Jak był Stefek burczy mucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy, na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż, lew jest, kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk? Straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy kto szczeka. Komu zechcę, to dam radę. Zaraz za ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie, wtem się budzi niespodzianie, patrzy, a tu jakiś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! Krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może. Miał kopyta straszne. 3 czy 4 nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Gdzie to było? Tam, na sianie. Właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie. Muchy samochwały. U chomika w gospodzie siedzą muchy przy miodzie. Siedzą, piją koleją i z pająków się śmieją. Podparły się łapkami nad pełnymi kuflami.
Zagiął chomik żupana, miód dolewa do dzbana. Żebyś, kumo, wiedziała, com już sieci narwała, com z pająków nadrwiła, to byś ledwo wierzyła. Moja kumo jedyna, czy mi pająk nowina? Śmiech doprawdy mnie bierze. Pająk także mi zwierzę. Żebyś, kumo, wiedziała, trzem pająkom bez mała, jak się dobrze zasadzę, trzem pająkom poradzę. Moja kumo kochana, chomik, dolej do dzbana. Moja kumo jedyna, czy mi pająk nowina? Prawi jedna, to druga, a tu z kąta coś mruga. Prawi czwarta i piąta, a coś czai się z kąta. Pająk ci to nie cnota? Nić tak długą namota? Zdusił muchy przy miodzie w chomikowej gospodzie. Parasol. Wuj parasol sobie sprawił. Ledwo w kątku go postawił, zaraz Julka, mały Janek, cap, za niego smyk na ganek. Z ganku w ogród i przez pola, het używać parasola. Idą pełni animuszu. Janek zamiast w kapeluszu, w barankowej ojca czapce. Julka w czepku po prababce. Do wiatraka pana Mola, a wuj szuka parasola. Już w ogrodzie żabka mała spod krzaczka ich przestrzegała. Deszcz, deszcz idzie, deszcz, deszcz leci, więc do domu wracać dzieci. Mała żabka, ta na czasie, jak ekonom stary zna się i jak krzyknie deszcz, to hola, trza tęgiego parasola. Lecz kompania nasza miła wcale żabce nie wierzyła. Niech tam woła, niech tam skrzeczy. Taka żaba, wielkie rzeczy. Co nam wracać za niewola? Czy nie mamy parasola? Wtem się wicher zerwie strogi, dzieci w krzyk i dalej w nogi. Szumią trawy, gną się drzewa, to już nie deszcz, to ulewa. A najgorsza teraz dola nieszczęsnego parasola. W górę gną się jego żebra, deszcz nań chlusta jakby z cebra. Pękł materiał aż pod chmury, wzniósł parasol pęd wichury. Darmo dzieci krzyczą: hola, łapaj, trzymaj parasola. Nie wiem, jak się to skończyło, lecz podobno niezbyt miło. Żabki o tym może wiedzą, co pod grzybkiem sobie siedzą. Prosim państwa, jeśli wola, do naszego parasola. Żabka Helusi. Nikt mnie o tym nie przekona i nikomu nie uwierzę, że ta żabka, ta zielona, to jest szpetne, brzydkie zwierzę. Proszę tylko patrzeć z bliska. Sukieneczka na niej biała, tak w porannym słonku błyska, jakby w perły szyta cała. Wierzchem płaszczyk zieloniutki, jak ten listek, jak ta trawa. I zielone mają budki, nóżka lewa, nóżka prawa. Główkę takiż kaptur kryje, ciemne prążki po kapturze. Prawda, oczy ma przydłużej, przygrubą nieco szyję. Ale za to, jak daleko wypatrzy tę chmurkę małą, którą morze letnią spieką na ochłodę nam posłało. A jak głośno, skryta w krzaki, dżdżu, dżdżu, woła podczas suszy. Choć świergocą wszystkie ptaki, ona wszystkie je zagłuszy. Alboż robi jakie szkody, psuje kwiaty, niszczy sady. Wszak jej starczy trochę wody, małe muszki i owady. Przy tym, nie wiem tego pewnie, lecz mi niania raz mówiła,
o prześlicznej tej królewnie, co zaklęta w żabkę była. Cudnej główki, rączek, lica nic nie widać, ani trocha. Zakleła ją czarownica, czarownica zła macocha. I w postaci tej musiała 7 lat czekać dziewica, aż ją trafi złota strzała królewica. Dopieroż ją wypuściła z owej skórki jędza baba i królową potem była ta zaklęta pierwej żaba. Czy to prawda, czy tak sobie, tego nie wiem już na pewno. Zawrzeć boskie to stworzenie, chociaż nie jest i królewną. Jesienią, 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 sady się rumienią, czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią. Czerwone jabłuszka, złociste gruszeczki świecą się jak gwiazdy pomiędzy listeczki. Pójdę pokłonić jabłoni. Może mi jabłuszko w czapeczkę uroni? Pójdę ja do gruszy, nastawię fartuszka. Może w niego spadnie jakaś liczna gruszka? Jesienią, jesienią, sady się rumienią, czerwone jabłuszka pomiędzy zielenią. Pranie. Pucu, pucu, chlastu, chlastu. Nie mam rączek 11, tylko 2 mam rączki małe, lecz do prania doskonałe. Umiem w cebrzyk wody nalać, umiem wyprać, no i zwalać. Z mydła zrobię tyle piany, co nasz kucharz ze śmietany. I wypłuczę, i wykręcę, choć mnie dobrze bolą ręce. Umiem także i krochmalić, tylko nie chcę się już chwalić. A u pani? Jakże dziadki? Czy też brudzą swe manatki? U mnie? Ach, to jeszcze gorzej. Zaraz zdejmuj, co się włoży. Ja i praczki już nie biorę, tylko co dzień sama piorę. Tak to praca zawsze nowa, gdy kto lalek się dochowa. Zosia i jej mopsy. Nie wiem, z jakiego przypadku wzięła Zosia mopsy w spadku. Odkąd nie ma nic dla Zosi, tylko mopsy, to je nosi, to je goni, to zabawia. To je na 2 łapkach stawia, to przystroi oba pieski, fontaś suty i niebieski. To im niesie przysmak świeży, a książeczka w kącie leży. Mama prosi, mama łaje. Zosia nic. Jak tylko wstaje, zaraz w domu pełno pisku. Mops umaczał nos w półmisku, mops Julkowi porwał grzankę, mops stłukł nową filiżankę, mops na łóżko skoczył taty, mops jadł szynkę do herbaty. Aż też mama rzekła: basta! I wysłała mopsy z miasta w dużym koszu, pełnym sieczki. A ty, Zosiu, do książeczki. Kukułeczka. Po tym ciemnym boru kukułeczka kuka. Z ranka do wieczora gniazdka sobie szuka. Kuku, kuku, gniazdka sobie szuka. A ty, kukułeczko, co na drzewach siadasz? Jakie ty nowiny w lesie rozpowiadasz? Kuku, kuku, w lesie rozpowiadasz? Leciałam ja w maju z ciepłego wyraju. Zgubiłam w drodze ścieżynkę do gaju. Kuku, kuku, ścieżynkę do gaju. Zgubiłam ścieżkę do gniazdeczka mego. Teraz latam, teraz kukam już wiesz dlaczego. Kuku, kuku. Już wiesz dlaczego. Dziadek przyjdzie. Dziadek dzisiaj przyjdzie, w wielkim krześle siędzie. Śliczne mi powieści opowiadać będzie. Pal mi się ogieńku, pal mi się wesoło. Wy złotej skierki sypcie mi się w koło. Dziadek dużo widział, dużo ziemi schodził. Już sam nie pamięta, kiedy się urodził. Pal mi się ogieńku, pal mi się wesoło.
wy złote iskierki, sypcie mi się w koło. Jak nam dziadek zacznie prawić różne dziwy, to świat dawny staje przede mną jak żywy. Pal mi się ogieńku, pal mi się wesoło, wy złote iskierki polatujcie w koło. I dawne zagrody, i ludzie, i pieśnie, do rana samego marzą mi się we śnie. Pal mi się ogieńku, pal mi się wesoło, wy złote iskierki polatujcie w koło. Jasio Śpioszek. Chcecie pewno wiedzieć wszyscy, jak się chłopczyk ten nazywa, co w ogródku sobie siedzi i na trąbce swej przygrywa? Jest to Jasio, ranny ptaszek. Wielki mamy swej pieszczoszek, co aż dotąd się nazywał w całym domu Jasio Śpioszek. Jasio Śpioszek, drogie dziadki, nieszczęśliwy był chłopczyna, bo zobaczyć nigdy nie mógł, jak się dzionek rozpoczyna. Ledwo ziewnie raz i drugi, ledwo przetrze jedno oko, ledwo na bok się odwróci, już ci słonko het wysoko. Aż raz tata mu darował trąbkę tak zaczarowaną, co wschód słońca mu pokaże, gdy zatrąbi bardzo rano. Odtąd Jasio rannym ptaszkiem został po tym wynalazku i tak sobie gra codziennie, zaraz po słoneczka brzasku. Zła zima. Hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, wichrem w polu gna. Nasza zima zła. Hu, hu, ha, nasza zima zła. Płachta na niej długa, biała, w ręku gałąź oszroniała, a na plecach drwa. Nasza zima zła. Hu, hu, ha, nasza zima zła. A my jej się nie boimy, dalej śnieżkiem w plecy zimy, niech pamiątkę ma. Nasza zima zła.